Hkristu hpe na, hkye madu majing hku, myit mu myit hku na lu la sa kun? Baw num hta hten ai kun, salum hta lu sai rai kun, tinang hkum hpe bai san chye yu ga. Nang Chyum laika law law hpe, nang baw nu hta chye da de, dai mungga na salum hta, sat n hkrung yang kaman sha, nang hkye madu Yesu hpe, nang baw nu hta chye da de, dai Yesu hpe n lu yang, hpang jahtum ngarai sha re. Yesu Hkristu hpe nang hkye madu majing hku, myit mu myit hku nang lu la sai kun? Baw nu hta chye ai kun, salum hta lu sai rai kun, tinang hkum hpe bai san chye yu ga. Dai ni kalang mi bai anhte asak hkrung lam hta e, kalang mi bai chyawm dinglik yu na matu, san jep yu lu na matu, myit mu myit hkut ai makam hpe lu na matu, myit ung ang ai Hkristan n tai na matu, kalang mi bai tinang asak hkrung lam hpe kalang mi bai jawm myit yu let, anhte Karai Kasang mungga hpe madat la re na, anhte rau sha jawm myit yu ga. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 7, daw kaji 21 kaw na 23 du hkra hti nna anhte rau sha jawm myit yu ga. Ngai hpe Madu e, Madu e nga ai hte yawng mayawng gaw, sumsing lamu na mungdan hta shang lu na n rai. Sumsing lamu hta nga ai nye Wa a myit hkan ai wa sha shang lu na ra ai. Dai shani e, Madu e, Madu e, na a mying nsang hte anhte myihtoi htoi saga ai hte, na a mying nsang hte nat hkyawt kau nna, na a mying nsang hte magam bungli law law shachyen saga ai n rai ni? nga nna law law wa ngai hpe tsun na mara ai. Dai shaloi e, ngai shanhte hpe galoi mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ai ni e, ngai kaw nna pru mat wa mu, ngu nna shanhte hpe tsun na mawe ai. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga re majaw, madat hkam la sai ni yawng hkra hpe, dai Chyoi Pra Wenyi gaw chye na hkawn hkrang shamu jahpaw jahprang ya u ga, ngu na akyu hpyi myit dum ai. Ndai mungga gaw, hpang jahtum nhtoi tara tingnyang man hta e, ndai Hkristan tai nga let, Yesu Hkristu a hkye hkrang la lam hpe mung chye nga let, shi gaw shi a galaw ai lam hta dinghpring dum ai, mara n lu dum ai, chyoi pra dum ai, grai kaja dum ai, Hkristan ni hpe dawdan na ga re hpe Yesu Hkristu tsun na hpe, ya kaw nna anhte hpe shadum jahprang da lam, anhte san jep yu lu na lam re ngu hpe anhte mu lu ai. Rai yang gaw, ndai gaw hpa baw tsun ai ta? Madu e, Madu e, nga ni yawng mayawng gaw, sumsing lamu na Wa a mungdan hta shang lu na n rai. Madu e, Madu e, nga tsun ai gaw, n kam n sham ai ni n re, Karai Kasang hpe n chye ni n re, Karai Kasang hpe chye ai Hkristan ni Madu e, Madu e, nga ni re. Law law Hkristan ni gaw Karai Kasang a man hta e dawng pru wa na ngarai hkrat na matu dawdan na hpe tsun ai re. Yawng n shang lu ai, Hkristan ni sumsing yawng n shang lu ai ngu hpe tsun mayu ai. Kaning rai ni sha shang lu na, nye Wa a myit hpe hkan ai ni sha, nye Wa a myit hpe hkan ai ni sha, Wa a mungdan hta shang lu na. Wa a myit ra hkan ai gaw hpa baw rai ta? Madu Karai Kasang shi shangun dat ai Madu Yesu Hkristu wudang lam hpe galaw ya sai, yubak masha ni yawng a gawng malai si hkam ya sai hpe, myit mu myit hkut nye a hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham ai hte, htani htana asak lu la ai hpe tsun ai re. Htani htana nye a hkye hkrang la Madu ngu nna, nye a hkye hkrang la Madu majing hku nna myit mu myit hkut hkap la kamsham ai wa, lu ai wa hpe, Yesu hpe lu ai wa chyu sha, htani htana ngwi pyaw ai mungdan shang lu na, ngu hpe tsun ai re. Rai yang gaw, ndai hpe chye nna, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai shalawt la ngu hpe chye ai hte sha nang lu ai hte n bung ai, chye ai hte lu ai ngu n bung ai. Dai majaw, ndai Hkristu a hkye hkrang la lam hpe mung chye ai na nna n hkap la kau dat ai. n hkap la kau dat ai ni hpang jahtum hta myit malai lu na lam hpe tsun taw nga ai. Dai shani masha law law gaw tsun na ta, Madu e, Madu e, na a mying sang hte anhte myihtoi ni mahtoi saga le, kaji kajaw sha bungli galaw pyi ndai, myihtoi ni pyi htoi ai da, myihtoi ni htoi ai, nat ni hkawt ai, na a mying sang hte magam bungli ni law law shachyen shaja ai, alu ni law law bang ai, law law shachyen shaja saga le, ngu nna tsun na da. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, ngai nanhte hpe galoi mung n chye made ai, n tara ai amu galaw ni e, nye a man kaw na pru mat wa manu, ngu nna ngarai di de, ngarai mung de e, shayawn kau dat na re, ngu hpe mu lu ai. Rai yang gaw, anhte ndai kaw e anhte jawm myit yu na lu na lam gaw, hpa rai ta, ngu yang, anhte ya dai ni Hkristu a asak hkrung lam hta Karai Kasang a mungga hpe nang law law chye na re. Chye hte lu ai ngu n bung ai. Mungga chye na matu yaw sharin jang yawng chye ai. Sharin jang yawng chye, jawng laika mung sharin jang yawng chye ai. Sharin ma bai chye, sharin dan ai. Chyum laika mung chye ai gaw, Chyum jawng sa lung la na, 3 ning 4 ning sa lung la na, mai sharin dan na re. Tsun yu gaw, Chyum laika chye hte Yesu hpe lu ai hte n bung ai ngu hpe tsun mayu ai. Hpa hte bung ai i nga ai, muk langai mi, ga shadawn muk langai mi hpe mu ai re chye ai, n-gun rawng na re chye ai, ngu ai hte sha, na a hkumhkrang hta dai muk a n-gun atsam, nang hta ahara n byin wa, nang hta n-gun n rawng wa na re. Dai muk hpe kaja wa nan mayu bang na, kaja wa nan sha yang she, na a hkumhkrang hta e, kaja wa dai muk a n-gun atsam hpe nang shinggan kaw mu lu na re. Dan na anhte asak hkrung lam hta e, sakse ngu ma mu nga na re. Chye ai hte lu ai ngu gaw sakse nga na. Bawnu hta sha chye jang gaw, masha gaw bawnu hta sha chye jang gaw nsen hta pru ai, asak hkrung lam hta n mu ai. Lu ai wa gaw asak hkrung lam hta Karai Kasang asak hkrung ai hpe mu lu na re. Ga shadawn sakse ngu ai hkra hku mu lu na, tsa lu yang gaw, tsa bat manam na re, dai wa gaw, tsa bat manam ai. Dai wa gaw tsa lu da re ngu hpe nang kalang ta chye lu ai. Dan na ndi nda re mu hte tsan ai kaw na, aw, ndai tsa lu da nga ngu hpe nang chye na, dai gaw tsa lu bang da kata gaw tsa nga re lam hpe nang shinggan kaw na yu hte mai chye ai. Dai gaw tsa lu bang da ai wa sakse rai nga ai. Bai, kani lu da ai wa langai mi mung, shi a myi man hpe yu na, myi gaw mi mi re dai hpe yu nna, aw, ndai wa kani lu da ngu hpe nang shi hte n sa hkrum ra, kalang ta ga byi n shaga shi kaw na, shi a action e yu dat ai hte nang, shi kani ya re ngu hpe e, kani lu da ngu hpe tsep kawp chye lu ai zawn, anhte Madu Yesu Hkristu hpe lu da ai hte chye da ai ngu mung, kalang ta anhte chye lu ra ai. Rai yang gaw, ya dai ni na anhte Hkristan a asak hkrung lam hta rai jang gaw, Hkristan gaw nga nna Madu Yesu Hkristu hpe bang da ai sakse wa shinggan kaw n nga taw, nsen sha pru taw nga. Nsen gaw shinggan kaw mai pru ai, bawnu kaw rawng jang, Chyum laika mai chye ai. Aw, hpang a tim, aw, bai rai se, ya bai tsun maw se, Sara Seng gaw hkye hkrang la lam, bai tsun maw se, chye ai, mai chye ai, sharin la jang yawng mai chye re, chye ai hte lu ai ngu ai n bung ai. Dai majaw, Chyum laika hpe law law chye nna n lu ai ni, law law byin na re. Dai shani hta e, dai majaw nang ngai gaw, chye ai wa rai taw nga kun, lu ai wa re kun? Lu bang lu jang gaw, nang lu ai action nang kaw pru na re. Karai Kasang a asak hkrung ai lam, yu dat ai hte, aw, Karai Kasang a kasha ni re hpe ga shaga hte chye ra ai. Ya dai ni na Hkristan ni gaw, gara gaw tan ai mi re, n tan ai mi re, n kam n sham ni hte maren sha nga jang, maren sha byin mat ai. Gara gaw Hkristan re pyi n chye yu mat ai, zawn zawn re ni. Dai gaw sakse n nga Hkristan, sakse n nga Hkristan. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta mungga hpe law law nang chye na re, chye ai hte asak hkrung lam hte n mu ai. Chye ai kun, lu ai kun, tinang asak hkrung lam hta myit yu ga. Dai mungga hpe law law chye da nna, ngarai sa wa gaw machyi hpa re. Dai Karai Kasang hkye hkrang la lam hpe nang chye tim, na myit masin salum hta Yesu Hkristu nan hpe nan n lu jang, gara hku nan nang hkye hkrang la ai n hkrum ai. Chye ai sha re, Satan wa ma chye ai. Hpang jahtum ga shadawn, ngai galoi ma jaw jaw re ga shadawn kalang bai naw tsun na, chye ai ngu ai lachyum hpe gaw, hpa re i nga yang she, nbungli jawn na matu, nbungli lamat nga ngu hpe ngai tsep kawp chye da ai. Re yang ngai sa sai, ngai sa sai, 9000 htu wa, 9000 kaw jawn maw sai, 9000 htu wa hka kaw ngai sa wa, e hka nbungli lamat gaw, nbungli lamat. E ngai nga le, lamat nga ngu re chye ai, n mai ai, n lu da nga gaw. Tau hkraw nang e n la da ai majaw, ngai dai shaloi n lu jawn sai, hpang hkrat mat sai. Hpang jaw ngai chye da tim ngai n lu da jang ngai n lu jawn ai. Dai hte maren sha re. Tinang na magra jum da yang she nbungli lamat hpe gat jum na hka, hkap jep jang maw, ngu jang kalang ta jaw dat ai hte ngai kalang ta lu jawn mat na sha re. Madu Yesu Hkristu gaw sumsing wa na lamat re ai, kalang bai tsun na, sumsing wa na lamat re. Hpa majaw ngai gaw lam rai nngai, tengman hte asak mung ngai re, ngai kaw na n rai yang kadai mung nye Wa kaw n du lu ai. Asan sha re, dai majaw tsawra nu wa ni, wunpawng amyu sha ni, anhte Karai Kasang mungga hpe chye ai kaw sha n tawn da ga, Chyum laika chye ai kaw n tawn da ga. Dai majaw, chye ai ngu ai gaw bawnu kaw bang da hpe tsun ai, lu ai ngu gaw, kaja wa myit masin kaw na lu ai sakse ngu ai, asak hkrung ai sakse ngu nga ai, sakse n nga ai kadai mung n nga yawng gaw sakse nga ai hkrai re. Dai majaw anhte myit ung ang ai ni n tai u ga, tinang hkum hpe tinang san jep yu let, hpang jahtum e ndai zawn zawn e na, tara dawdan ai kaw nang ngai Hkristan tai nga ninglen, tara dawdan ai kaw lawm na hpe tsang ai majaw, dai ni ngai kalang mi bai ndai hpe shadum jahprang dat ai rai sai. Dai hpe myit dum let, anhte na asak hkrung lam hta ma lu ai wa rai kun, kaja wa asak hkrung lam hta e kaja wa chye ai wa rai kun, lu ai wa rai kun ngu na myit yu let, anhte asak hkrung lam hta e kaja wa Madu Yesu Hkristu hpe nye a hkye hkrang la Madu ngu na myit mu myit hkut kamsham let, myit ung ang ai lam n nga sha, Madu Yesu Hkristu hpe e lu la let asak hkrung lam hta mung, Yesu Hkristu hpe lu la ai asak hkrung lam zawn rai na, masha law law hpe nhtoi jaw lu ai ni rai u ga, ngu na Karai Kasang mungga hte n-gun jaw mayu nngai. Yawng hkra hpe chyoi pra ai wenyi jahpaw jahprang chye na hkawn hkrang shangun u ga law. Yesu Hkristu hpe nang hkye madu majing hku, myit mu myit hkut nang lu la sai kun? Bawnu hta chye ai kun, salum hta lu sai rai kun, tinang hkum hpe bai san jep yu ga. Yesu Hkristu hpe nang hkye madu majing hku, myit mu myit hkut nang lu la sai kun? Bawnu hta chye ai kun, salum hta lu sai rai kun, tinang hkum hpe bai san jep yu ga. Tinang hkum hpe bai san jep yu ga. Hey, bai san jep yu ga.